isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Janice. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy pakasaritaan ti biyag ko a madama a pagdaldalanak. Namamok ni Harold iti maysa abalay pagiinuman wenno resto bar. Dua atawan metten tinapalabas manipod nagamammo kami. Ket gapo ta nakitak ti kinasingpet ken kinagaget na sinong batak adagos idi nagaram kanyak iti likudan ti kinaaddan asawa na. Wen Miss F, addan asawa ni Harold. Saan lang adayta? Adda payan maysa nga anak da. Isu na laeng tasigon ka ni Harold, agtalo atawan da kanon a nagsina iti asawa na. Ngem kitdi, adalatak komunikasyon da, gapu iti anak da. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hello, honey. Anyang oras kang madismisita? Hello, honey. Ag-overtime kami ita. Ado nga min ti report anasken nga ilagpas mi. Ang mga numarabyanak nga agawid. Kasta ka di? Wan, uray umunakan ton nga agawid. Okay, umunag to nga rudan nga agawid, honey. Sukunan kan tulahangan inton madismiss ka. Sige, honey. O sige, awagan naktulad ta nga rudan, honey. Bye! Pabuludan dakpay man iti kwartayo, mama. Naibusanak ngamin. Awan allowance ni Clarence ang mapan ag-eskwela inton bigat. Nay, apa ay awan inted ni Harold nga allowance na ay. Naibusan Ay kat dumawat ka manin na. Anya nga iti serserbi na agtrab-trabaho, no di namat may purwakan ti anak na. Aw-awagak itay, ngam busy ti number na. Intex kumatkit din imbagak nga awanan ti allowance ti anak na. Ay wala, rabang nalaang matkat nga ibagam kankwan na. Iti kasta, ireserbahan na. Sana mabalin nga yalang-alang na ti responsibilidad na kada kayo nga kina. Umay ka na, honey. Naidasar konti pamigatanta. Aggidan ta namangan. Wan, honey. Umayang ko man. Anya nga itiinlutom apamigatan ta, honey. Nagprito ak iti itlog. Sakto naglambong iti tarong kanugot ti kamote. Isaw-saw tayo iti bugoong at dasili kan kalamansina. Wow, nagimasan? Launay Mala, agtugaw kan tamanganta. Sige, honey. Mang timpla ak labiit iti kape. Siya ako, honey. Agtugaw ka latan ditan. Tas siya akong tagtimpla iti kapem. Sigurado ka? Gatuwa na. Apay, di mo kaya tapagserbian ka? Ay, kayat ko Mala, agtugaw ka nga rudan tas siya akong agtimpla iti kapem, honey. Sumango kan iti lamisahan, taggitantan amangan. Adto iti allowance ni Clarence, Regine. Sinubra akon, tapno umanay aging gainton agsweldo ak tumanen. Agyaman nak, Harold. Awan rumbang apagyamanam, ta obligasyon ko matimangted idanak ta. Okay, kumusta matin ngayon ni Clarence? Kaasi ti Diyos, okay laang mat. Iso na laang ata adalat tadag iti gundaway abirukan na ka. Pasensya kan, Regine. Amumat nga dan ka din na kita. Agsarsara ka naging inawag ta, gapulahang itanak ta. Okay laang, Harold. Saan ka matkat apilpilitan nga agsubli kada kami? Ti anak talaang matipagsarasaritaan ta, saan ka di? Aywan gayam, adda family day iji pagadalan da Clarence inton Biyernes. Family day, kunam? Wen, masapul nga umatendar dagiti parents. Isutimay sa akid daw ti anak mo. No kasta, okay lang keng kang agkuyog tama pa niya pagadalan da?
Katuan, apay kit din asaan? Kan may sa, maan-ano ngay kumakit agasawa tamat, saan ka di? Uwan mo't kiti Amumat nga ipaay ko amin, basta para iti anak ta. Sa bagay. Sige, tay pakadak tupay kini Janice. Umawag akto no makaumayak. Okay, sika ti makaammo, Harold. Ti panunutom kumakit ti anak ta. Para kan kwa na day jeng aldaw. Sigurado anam namaan na nga umatender ka. Iso apa nga asim, tadi mo paayan ni Clarence. Nasapa ka mo't abimangon, Harold. Wana, tawan ka mo't ni ti abay ko, iti nariinga. Nasapa ak anariing, taad da online meeting ko. Agluto ako man iti pamigatan ka, ngam bimangon ka matan. Agkapay-kapay Itimplanak man nga rod, honey. Sige. Nakapimpintas ka talaga. Anya? Ay sus, bolero ka mo't talaga niya. Saan man? Pudno ti bagbagak, promise. Janice, honey. Agyaman na ka. Iti anya, Harold. Iti ka na ayon na panangaw-awat mo kanya. Agyaman na kitikin naman nakaawat mo. Awan anya man na, Harold. Ar-aramidat data, gapo tayo ayatan ka. Ay, ayatan ka mat unay-unay, Janice. I love you. I love you too, Harold. Hello, Harold. Hello, honey. Mabalin ka di asukunan na. Rush hour ngamin ita. Ang mga numarigata nak amakalugan kat marabyanak nga agawid. Ha? Ne, sa dinudayan mo aya? Adaak pa ang dito office Sika ngay. Amgwa, adak pa lang diti pagadalan da Clarence. Madama pa lang di program para iti family day. Okay. Kunak ano nalpasan. Saan ba? Kadom ka di ita ni Regine. Wan, ang di kagdanag na para lang mo ito iti anak mi. Awanin sa bali ang makagapo. Okay. Malmalpas magkiti na. Mabalin ako na pumanaw. Urayin naklitan, tasukunin kan, honey. Saanin, Harold? Ag-commute laangan. Sigurado ka? Wan. Awan rumbang apagdanagam, takabailak ti bagit. Mas kailangan na kati anak mo ita, Harold. Janice. O sige, agkita tanto laangan iti balay. Agyaman na kitipan nakawat mo, honey. Di kagdanag. Agawid akmot lang nga dagos. Abaman amalpas ti programa. Sige, agan-anad ka. Bye. Hoy, Janice! Ni, sigamot gayang friend. Ada ka di ibagbagam? Ay, wow! Kaano ka ba yan nagbali na tulang, abir? Kat no itay kapay nga ay ayaban. Ha? Kaslawan balak mo nga gawin na. Ha? Ay, iko ha. Ay, sus! Apay! Nagapa kayo ka di manen kini Harold, ha? Saan mat? Sigamot. Tila man madmadlaw mo. Ay na, di na kun maalilaw, friend. Amok, ni Harold man ti makagapo, no apay anak adayo manen, tinakaiturungan ti imatang mo. Saan na niya? Banog ko lang siguro dito, friend. Os, atoy, inyalaan kay ti kapem. Agistorya hakit din. Amok nga damanin parikot mo anya, Family day ita ti anak ni Harold. Katata ni Harold itay di pagadalan da Clarence, kasta ka din? Wan. Kadwa na ti ex-wife na. Katsi ka, at ka dito office na naka-overtime? Sa anak matkit di nga agim imon wano agselselos. Amok mat ti pagluglugar ha. Nga? Di nak mat siguro mababalaw, friend. Angam na maminsan. Damdamagak iti bagik. No deserve ko ka diti kastoy a sitwasyon ko ita. Ay, ayatam ni Harold, saan ka di? Wan. No kasano ti panagayat ko kini Harold. Kas jay mat ti kinapatag ti anak na kanya. Isu nga rod amas pinilik ti mangawat kan kuana ngam ti masaktan. Bilibak nga rod kan ka, friend. Saan nga amin na babae kat kabailan ng aramidan ti kasta? Musyak laang, amangan no. Basta, kasladyak kabailan tal aramidan, friend. Nasingpot ka ngamin unay.
Iso na lang ang tanong minsan. Makabanog mo ti kanayon ang mga waawat. Mawatan ka, friend. Hindi ka danag. Tadak lang dito eh. Nakasagana dumnaken ka. Amo mo ka din no anya ti oras itan, Harold. Kwa. Pasensya ka na ni. Narabyan kami moten. Impasyar mi pa kami ni Clarence. Mi, kunam. Wen, kaduak ni Regine. Sa anak akas to'y gaputan narabyan ka. Ti kanyak lang. Nag-text wano imawag ka kumamat. Iti kasta, amok no sa dino ti ayan mo. Pasensya ka na ni. Aklo na kabasol ko. Nalipatak mo't ngagpayson. Sorry Ikari ka saan na maulit. Agin enjoy mo't ngamin ni Clarence itay. Iso asinabayak. Diyak maten nalagip ngagpayso tinag-text keng ka. Nag-enjoy ni Clarence wano si ka tinag-enjoy. Ha? Amok naragsak kayo kas may sa pamilya. Mayat siguro ti kikibinan nyo kin ni Regine. Agraman ti anak yo. Janice, di mo iraman ni Regine iti saritaan ta. Nila ang Clarence Katya, asino akan kakabayatan anaragsak kayo atal nyo, ha? Asino ak, Harold? Sorry, honey. Diyak ing gagara masaktan ka. Wan, ngam nasaktan ako, Harold. Panagriknak ita kat awan lugar ko kan ka. Ket, anya ti kayat mo. Talikod aklatan ti anak ko. Kasta ka di. Saan? Ngam kayat ko laang mat amarik na anapatagak mat kan ka. Saan analakat ti sitwasyon ko? Amom day ta. At daak ditan, ngam sapay la ko mata mapanunot mo mat ti sitwasyon ko. No saan analakat ti sitwasyon mo? Saan mat analakat ti agayat iti tao akagudwala ang ti kabailan nang ipaay? Janice! Ang subli ka ditoy! Janice! Ni, anya tir aramidam ditoy. Rabiin Mabalinti umunag. Kat umunag ka Agyaman ka. Nagapa kayo kadimanan kini Janice? Iso nagawid ka manan dito'y balay? Amumat nga awan sa balya papanak. Saan ka di? Aywan, ni Clarence. Sa dinutayan na. Itay pa'y anakaturog. Kasta ka di. Sige, bayamon. Di mon ringan. Dito yaklatan sala sa maturog. Okay, no isuti ko nam. Di iso. Ang mga no da istak mo nga arak dita. Kaya't ko ti uminom. Mangkita ka iti ref, ta isaganak tipungan kan ulas mo. Sige, katagyaman ak, Regine. Awan anyaman na. Numabisin ka, ibagam laang, ta isaganak ti kanam. Nabsugak pa'y matkid uminumak labasit. Pagpaimas iti turog. Okay, si Kanti makaam mo ang mangala iti ref, Harold. Dito'y tan agumatang iti sapatos ni Clarence, Harold. Sige, sapatos ka dilang, hindi katangan ta. Awanin ta duma. Mabiit laang, takita akman ti inlistak. Mapantantupay gayam iti ayan dagiti school supplies inton madamdama. Naibus nga minan ti papel ni Clarence. Okay. Harold? Oh, Auntie Feli. Regine? Naimbag nga orasyon, ante. Ti amok kat ni Janice ti kadandan nam ita. Ang amapay ngay ada kayo matinagkuyog. Ha? Ay, kwa. Siyempre, para itanak mi, Auntie. Nagadumat ti ginatgatang yun. Wan, Auntie. Puro ay ayam ganbado. Naguray ka. Masikog ka ka di, Regine? Ha? Ay saan, ante? Bilbil ko laang dayta. Wan, ante. Da kayo kindi mat, Auntie. Tila madmadlaw yo. Umay kayo kindi. Tayin tayo man ag merienda. Nasayaat ba ta simbang padkan, Janice? Ada na patay kapag saritaan ta. Anya dayt na, Harold. Kwa, Anya dayt ako na. Ibagamon na. masikog ni Regine. Anya. Ne. Anya ti kayat mo asawan.
Sorry, Janice. Ngamsyak ti amati si Kugna. Nailawaan kami dinagawit ak ijabalay. Ayok ka, Harold. Manlulukaw! Janice, denggan na kumapay. Pangasim. Pustan, jakon kayat adenggan ti palawag mo. Kunak man no kunam nga awan kayon. Kunak man no kunam adimon ay ayatan ti asawam. Ngam apay. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanyak. Apay, Harold. Janice, Manluloko ka. Manglilipot. Cheater! Janice, asawak ni Regine. Nagkasar kami. Kat, anya kumaita no asawam ni Regina. Kaputa asawam, maaramid mo latan ti kay kayat mo. Saktan naklatan kasta ka di, ha? Anya ak nga ruditakan ka, ha? Pampalipas oras mo lang kasta ka di. Saan mo't nga itigasta? Amumot nga yatan ka. Ay ayatan nak, ngam di nakabalan na pilyan. Janice, Talo atawan tan nga dandan na. Talo atawan matan nga gan ano sakit itanam. Kat ita, adamanan anak iyo. pasensya ka, Janice. Sorry. Saan nga umdas ti sorry lang ang itinaramid mo apa ng loko kanyak? Nagsakit, Harold. Nagsakit. At dayta ka man ako na akong Janice. Nakalidliday ka manen. Umisim ka mat Among kadi atunggal aga pa kami kini Harold. Katagaw awit iti balayta kini Regine. Wen, kasla malagip ko anay bagam idin kanyak ti may papaniti dayta banag. Gapo iti dayta. Adamanan parikot nga insang bayday di Harold. Ne, anya tiket mo sa wen? Masikog ni Regine. Kat ni Harold ti ama. What? Dayta ti kinapudno apag saksakitan tinagam ko ita, friend. Jakon amunoan niya ti aramitek. Ay ayatag ni Harold. Ngam kaslaawan mat lugar ko iti biyag na. Amin a kwarta na. Amin a responsibilidad na. Mapmapan amin iti pamilya na. Siyak amin dagas-gastos iti pag-abangan mi. Amin abil iti danong kuryente, groceries, kanda dumapay. Siyak amin. Romnes! Unay matlakit din ay tigasgasat ko anagay. Unay matlakit din apo. Amok ngay ayatam ni Harold. Angam kita ang man ti realidad. Amirisa man ay impang friend. Gerald, Saan nga umdas ti ayat laeng? Kita man. Saan ka apantay iti dayta relasyon? Practical itan ti biyag friend. Sikan ti mapupukawan as imumulagat. Iso pang nga asin tagpanunot kan. ang kasanuno ay ayatin nakpay ni Harold. Saan nga umdas ti ayat-ayat? No awan mo't makita nga aksyon na para kan ka. Agas man, tatunggal aga pa kayo kat agawid gayam iti ayan ni Regine. Iti dayta nga raramidan na. Saan kan anapatagan ko na? Ngamin, awan respeto na kan ka. Iso asakbay amaladaw ti amin. Sinaamon da dyan lalaki. Ngam ay ayatag ni Harold. Among friend, numaminsan, ti panagayat, wano pa nang ipatag iti mismo abagim, kat narigrigat pa'y nga aramidan, ngam ti agayat iti sa bali. Friend, di ka agbalin na bulsek, kapulang iti panagayat mo iti dayja Harold. Among kadi, akat katawaan na kan dayja Reginita. Di mo itulok ang masaksaktan ka, kapulang iti may maysa alalaki. Nagato alalaki dita. Saan mo a-deserve ti masaktan, friend? Ayat mo ti bagim Ti kuna ni Harold kanyak syaklaeng ti ay ayatan na. Syaklaeng ti ipatpatag na. Kat saan danto nga agsinublian iti asawa na, tasyak ti kayat na amakaden na aginggat tong palbiag.
Nagado akarina, ngam awan matpulos tinungpal na. Tinasakit, masikugmanan ti asawa na, ket ison a mismo tinangaklon a nailaw anda. Jakon ammo ti aramidek, mariribukan una yan. Ay ayatek ni Harold, ngam umaakmatan iti kastoy a sitwasyon mi. Anya nga ta ti rumbeng nga aramidak, sapay lakuma tamaiwanwanak. Tuy pagayam mo, Janice. Ken ka pagayam, Janice. Adda akon dita ko na mga ayatem ni Harold. Ngam oray no kasta, saan mo arabang nga isakripisyo ti bagi kan kinaragsak mo iti relasyon nga awan met kasiguraduhan na. Kang runaan iti amin, respeto para iti bagim. Maawatam met siguro ti kayat ko asawan. Ngam oray no kasta, at dalat ta amin ken ka a desisyon. Bagim dayta, iso nga amok nga amom tinasayaat ken saan para ken ka. Alakastan pagayam, Janice, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adomdomngag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan Aroni. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas tao a pinarswa ti Diyos, ado dagiti rigat, sakripisyo ken panubok a nagdalanak, sakbay a nagunod ko ti kinasaya at ti kasasaad ti biag mi ita. Ket sapay lakuma tapalubusan nak amang ibinsa-binsa kadagiti nagdalanak, nga iso tinagbalin nga inspirasyon ko, tapno magunod ko dagiti arapaap ko. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Nasapa kayo mat anagang with tatang. Wen anak, Anya ngay day tain sang putyo. may 1 kilo a bagas, ken 2 a noodles. Naimbaglaang a pangrabyan tayo. Ala, agina na kayo pala ang tatang. Amok akas na unay manantiban nugyo. O kilaang anak, tinapatag, adda kanin tayo ita. Pasensya kayong tatang. No saan aklaang kumaakas to'y. Ti importante, si bipyag ka. Dahita kumati ka na yun alaglagi pa. Tatang, Sige, panawan ka pa dito. Tamapan ko iluto ti pangrabyan tayo. saan ang tatang? Bayan nyo ta ni Ronnie ti mangiluto iti insang putyo. Ronnie! Ronnie, anak! Apa nanang? Adda ginatang ni Lolong abagas ken noodles. Si kapay laang ti mangiluto, wan. Katuan ananang. Tay talanggayam. Agyaman na, kapaw. Awan anyaman na lolo. O sige, tamapan ako ninyo kusina. Ayaban kayong tulaangan, inton nakaluto akon. Manong! Huy, Manong Rooney! Ha? Ada ka di bagbaga, mading? Awan! Nga mas daawak laang ta nakaululimag ka. Itay pa'y asaan kang agsasao. Ay, pampanunutot lang mat. No pangalaan taman ti balunin tayong tunbigat, ading. Kuma,
Baknang tayumot akas kadagiti ka eskwelaak anya. Ha? Kumaa, ngam sayang, tasan tayo ngarut abak ng ading. Manong, inton dumakelak, kayat ko ti agbalin a maestra. Oh, di lalaingam tag-eskwela. Iti kasta, agbaling kanto a maestra. Dahita ti kinabak ng asan a matakaw ading. Wen manong, talaga alala ingak ti agiskwela. Iti kasta, makalpasak iti panagadal ko. Mala, partakan ta pa iti magna. Iti kasta, makaawid tan. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay! Apa yan? Agan ano ka, anak? Apay nga aprosam ti tiyan mo. Mabisin ka kadi. Wala nang itaypay nagsakit nga rudin ti tiyan ko. Ronnie, anak, kita man no adapay na bati nga innapoy ta igawam ni ading mo. Awanan nanang. Ininawa kong ti kaldero itay. Kasta ay kat agluto ka nga rudin ata ni mabisinan ni ading mo. Awan bagas tayo nanang. Anya? Ay sus, kasanupay da ito yan. Sapay saan ang nagtrabaho ni Luluyo. Agsakit mat ngaminan. Anya nga tanumapan ka payla ang umutang iti bagas ijay istor ni Antim Anora. Ika, mabain ako na mapan umutang ijay nanang. At idugan ti listahan tayo ijay. Wan nga rod. Amukon, mapan kalaangan kini Antim nga Elvira. Ha? Di mo't adapay lang utang tayo kenkwana. Wan, adda, ang patsyak amang tadpay day jay. Naimbag pa'y day siya kasinsinyo. Tasaan dan sa amaw awanan. Kanayon nga da na imas amakan iti lamisaan da. Wan tadda trabaho da nga agasawa. Alan anak ko, isulaangan timapan mo pagutangan iti bagas. Ibagam ta isubli tayo mitlaang nga adagos, apaman nga adda kwarta tayo. Sige nanang. Beya ading. Iyanos mo labihitan na. Di kagdanag. Tagsubliak mitlaang nga dagos. Wen manong. Naimbag nga orasyon ti Elvira. Apay nga da ka dito'y balay, Ronnie. Kwanti. Umayak ko mamanan umutang iti bagasyo. Manan? Kadno saan nyo pa'y anabayadan ti imuna nga inutang nyo? Ita, umutang kayo manan. Sana bale. Tabayadan mi mutlaan nga dagos. Apaman nga adda madiskitar mi. Agsakit ngamin ni Lolo. Iso asaan pa'y makatrabaho ita, anti. Tapangalaan nyo nga'y kumaiti pagbayad nyo, kat mamirmiraot kayo lang mat. Agpakpakaasyak, anti. Kasta una yun abisin ti kapsat ko. Iso apang nga asyo, tapautangan da kami kuma. Uray basit laang. Tinapatag, adda isaang mi. Tapno di mo mat ko na. Sige, ikan ka. Agpweso, anti. Wan, mabit lang, tamangalaak iti bagas. Yes. Ina, agyaman ako na yapo. Sa wakas, addan isaang mi. Oh, adto yan ti bagas nga utangam, Ronnie. Ni, apay nga ngayong buntaris yung matanti bagas iti dagante. Wana, tapno agrigat ka matbasit. Saan lang aday tamang namnam ay ti aramidam. Ha? No talagang awan ka ninyo, pidutem asagay sa tibagas nga inbundaris ko iti daga. Anya? Di ka agdanag, talibri day ta. Oh, anya pa'y laang nga iti kukuam. Di nakmulagatan akastaa. Pidutem tibagas, taagawid kan. Una yung tigas to'y anamayan ni Auntie Elvira iti bagas. Una yung Diyos ko. Tinasayaat. Piduta kong tibagas ta sayang mat. At least, adan isaang mi. Pidutak para kininanang, kan para itikapsat ko. Ay, jaklaim pagarup ama aramid ni kasinsin Elvira, tikastakan ka, Ronnie, anak ko. Ala, gusto na nana. San kayo ngagsangit? Tinapatag, adan isaang tayo. Pasensya ka na, anak ko. No saan lang agapo kanya.
Saan ka humamot na ibabay na kasta? Nanang, awan basol yo. No sa anak lang kumaan na baldado ga po iti aksidente ang napasamak ka na kami ti day di tatangyo. Saan kumamot kasta iti kasasaan tayo ita? Pasensya ka na talaga, anak. Sorry. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Awan basol yo, nanang. Awan. Ronnie, anak. Uray na rigat ti kasasaad ti biyag tayo. Basta lakit diag di din na tayo. Kabailan tayo daytoy, nanang. Lolo, Apay, apok. mabalin ka di asuruan dakmet nga agripir? Narigat da ito'y atrabaho, apok. Kasla ka agar arikap iti kasipngetan. Okay lang, lolo. Basta isuro yun o kasano. Nakasaganak adumngeg kan masuruan. Sigurado ka. Wan, lolo. Kabailam nga ta. Kabailak, lolo. Sakpay ti kunayo. Sige, agtugaw ka nga rod iti abay ka. Ta isurukin ka. No kasanom ama di para ti dadael ti may sa akagawaan babaan iti uni na. Kita ti aramidek ta isu ti surutam. Wan, lolo. Adday ta. Nalpas kon timpa-repair da electric fan, lolo. Kitaan nyo. Aganda rin. Mayatin ti panagtayak na. Kung nagtupay kat akabailam, apok. Amin da ito ikat utang ko kada kayo, lolo. No saan aga po kada kayo? Tsakmat masurusuro ti agtarimaan. Puno ag-repair kada giti dadahil a radyo, TV, electric fan, kandad dumapay. Iti kastoy atawan ko. Kasladyak pa'y lang mamati akabawala akong ti ag-repair. Amom, apok. Saan nga edad ti pangkitaan, wano pang rukudan, iti kabailan ti may sa tao. No di kat iti kinaanos kin kinagagat na. Kitjak tumao mga agyaman kada kayo, lolo. Sapay la kuma, tababaan iti panag-repair ko. Makaurnungak iti pag-enroll konto iti kolehiyo. Mamati akasta, apok. Ikarik nga wan ti masayang kadag iti insursuro yo, lolo. Ba nagapagyamaan ako na'y apok. Ammom nga ikan iti patag dagiti insursuro ken ka. Ipagpampan nakil karo ni apok. Dumteng total daw, asikan to ti mangisuro kadagiti inadal mo. Ijay mong tumutin na maamires, at talaga nga adda na adal mo, apok. Anya ngay data naka-envelope nga awit mo, anak. Certificate, nanang. Certificate iti anya. Iti inadal ko No kasta, nalpas kan iti manuabulan at training mo? Wen, nanang. Okay ako niti vocational lang nga kurso. Tinapatag, adan certificate ko. Ay naagyaman Diyos ko. Agyaman iti kanayon apan ang tartarabay mo iti anak ko. Ituloy ko man ang tag-repair. I-apply ko ti inadal ko. Saan lang adag iti insuro ni lolo? No di kat agraman ti inadal ko iti training. Katun anak. Sa balilat tamot no adda inadal mo. Patyag adakkel ti maitulongkan ka ti panang training mo, anak ko. Wen, nanang. Kat agurnungak manen para iti panagadalmot ni Bea. Agyaman anak ko. Talaga ama pang namnamaan ka. Awan na nyaman na, nanang. Aramidek laang matamok apagsayaatan ti pamilya tayo. Para kada kayo. Para kin ni lolo. Ken para iti kapsat ko. Di mo ko maliplipatan dagiti kanayon nga ibilin ko kan kawan. Masapul nga agadal ka na imbag. Ti panunutem kat para matlaang kan kadayta, anak ko. Wan, nanang. Agpagpakaasi akan ka, adi ka pa'y kumamakinobnobyo, Juan. Saan na bali dayta ta makauray? Wan ka di, nanang. Danag yun, aya. Laglagi pong kumatirigat ni manong mo, tapno mapaadal na kalaang. Pang-asim ta ikam iti patag ti tunggal kwarta nga ititad na kan ka, Bea, anak ko. Diyak kaya't amasayang laang dagiti sakripisyo na para iti panagadal mo.
Di kay agdanag nanang. Ikarik nga oray anya pa iti mapaspasamak. Agturpusak iti panagadal ko. Congratulations, Beyana. Agyaman ak nanang. Congratulations, Bea ading ko. Agyaman ak manong. Congratulations, apaw! Kasi tarapaap mo iduubing ka. May sakan na maestra. Thank you, Lolo. Wen nga ron, kamodyanan na. Natungpal mo't lang hindi ko nam ide akayat mo tagbali na maestra ading ko. Agyaman ak manong. No saan agapukan ka, awanak mat ita ditoy. No awan ka anang tultulong kanyak, jak mat maragpat ti arapaap ko. Awanan niya man na ading ko. Ay na, maragsakan kami para kan ka, anak. Agyaman ak mat kada kayo nanang. Lolo, agyaman ak iti amin a sakripisyo yo. Iti kinaanos, kan kinagagatiyo amang sopsoporta kanya. Kabayatan ti panagadal ko. Awan anyaman na, anak ko. Dayto yan, tibunga nagitirigat kin sakripiso titunggal may sakadatayaw apaw. Kat maminsan pa'y kablaawan da kamanan iti panagturbos mau. Ipagpanpanakil da ka, Bea! Ay sus, nagtaktak kayo pa'y laang mat. Agasam man taadda pa'y gayam insagana yu apang rabyan tayo. Ah, siyempre mo da. Sana bale, tumaminsan lang mo ading ko. Wan nga rod, di mon kontraan ni manong mo. Talaga nga inyurnungan na ti para iti graduation mo, anak ko. Anya pa'y laang to, arabidin nyo dita. Umay kayo na atabangan tayaw. Sayang titaraaw. Wan mo't nga agpayso, anak ko. Ala, mapantayon iti ayan ni Lolo yo. Mala, umay kayong arudan nanang, Bea. Sumangon tayo ni tilamisaan. Tamangan tayo. Tani, mabisinak man tayo. Wan manong, siya kunti mangidurun iti wheelchair ni nanang. Agyaman na, anak. Talaga nagbeti panawan anak kaw. Kasla nga ano lang hindi permit rigrigat tayo. Danda ni awan payan kanin tayo iti. Oray lang mabisbisinan tayo. Tawad bakas nga isaang tayo. Ngam ita. Makunak anasaya atang ti kasasaad tayo iti biyag. Kadgapuday ta kadag iti anak mo. Wan nga rod, tatang. Makaisumak amang lagip iti napalabas. Kasta unay nga agpayso tirigrigat tayo iti. Kunaklakit din no saanan asumaya at ti panagbiag tayo. Malaksid iti repair shop kan karindir yang impatakdir ni Rone idaile. Ada pa yun pwesto na iti bagasan. Ha, talaga business minded jay inauna nga anak mo. Wan nga rod, tatang. Kat nimot Bea, mangisursuron iti pagadalan ang nag-iskwilaan damot lang hindi nga agkabusat. Wan, tatang. Ay, maragsak anak iti baligi ang nagunod. Nagiti dua nga anak mo, anak kaw. No si bibiyag pa'y day dinanang mo. Kanday di Oscar. Ipagpampanakil damod taro ni Ken Bea. Launay, tatang. Gumatangak man iti may sasako abagas, baro? Anya klase ti bagas talaan nyo, Auntie Elvira. Ronnie? Siyak nga rod, Auntie. Ha? Kaya't mo asawan? Sikat akin kukway iti daytoy apag tagilakwan iti bagas. Uwan, Auntie.
Aya, Di kay danag. Ta sa anak mo't anang himulay ti sakit tinakam ka na kayo, Auntie Elvira. ha, Katap no di yumot ko na, ilibre kun ka na kayo ti may sasako a bagas. ha, Di kay danag, Auntie. Tanakasako day tanga iyawid yo. Ronnie. No kaya tiyo, itulog ko pa aging gay dya balayo, Auntie. Oray kasano pa'y tirigat ang nagdaldalanan tayo. Maragsakan ak. Ngamin, oray kasano. Ininutan ang matungtungpal dagiti arapaapiyo, anak ko. Gaputay takada kayo kinilolo nanan. Naadal ko, no kasano tagbalin anaanos ken nagaget. Gapu iti panangisuro kada kami ngagkabsat. Katga po iti dayta akinaanos kan kinagagat, nakaadalak manong. Nakitak tirigat, sakripisyo ngagkabsak. Kat amaw, kuno kasalo tirigat ang nagdalanan yaw, tapno magunood yulaang ti kastoy akinanam ay tibiyag. Kat ipagpampanakil kayo, aging kat maudi nga angas ko, runay, biya. Oray siya, ipagpanpanakil kayong anak ko. Kamaudyanan na. Makitkita yun tibunga dagiti rikat kan sakripisyo yo. Sapay lako ma, taikan na kami ti Diyos kininanang yaw, iti at atidog abiyag. Iti kasta, kat agdidin na tayo pa iti mabayag. Apo! Makaisamak a makasangit tunggal malagip ko ti inaramid idi ti ikit ko kanyak. Ti panangibundaris na iti bagas iti daga nga iso ti pinidpidot ko. Iso ti timmatak iti isip ko nga aging gaitak ket jak paylaeng malipatan. Ngem ket di jakmet nangimula iti sakit tinakam ken kuana. Inaramid ko dayjay akarit. Inaramid ko nga inspirasyon tapno agpursigi iti biyag. Ket kaasi ti Diyos, nagbaligi akmet anang ragpat kadagiti arapaap ko. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Ronnie. Ken ka pagayam, Ronnie. Napintas to'y pakasaritaan ti biyag mo ngaing kaimbinglay. Oray anya pa'y arigat tinagdalanam, kinabaalam. Itultuloy mo nga rod ti agbalin anasayaat ken napakumbaba a tao. Patyak adi nakabaybayan ti Diyos kadagiti arapaap mo iti biyag. Alakastan pagayam, Ronnie, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, itiing kay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan
nga itinaminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biyag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adengdenggan mi kabayatan ti income panagin inana kan panagtrab-trabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan Amarisa, adaan asawa ken dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa a nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatek unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbusog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak ngamin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon mga anak pay. Ay katun anak ko. Atoy si Kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pa'y ti platok. Kurang ko pa'y. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wanyag pa'y sumami. Ha? Ay ikwa, jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pa'y laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary ka ni daddy? Wan iha, kan saan laeng aday ka. Kasangay pa ini manong mo. No kasta, double celebration to nga rod ti mapasamak. Ha? Ay katun iha. Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay kong mga rod tagawid ni daddy iti day tangal daw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti day tangal daw. Mami? Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsangsangit kayo kadi? Ay saan iho? Saan? Apay kumamad nga agsangit Nagsuya abak lang amin itay. Iso apinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikotyo ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi sakbe apin manang? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Wan. Naamuak ngamin nga damanin babae jay amaya. Pinagpilik no asino kada kami tipilyan na. Dayjay, pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawid pa hindi tayo balaywan na saan. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Diyak man amoy jay amayo. Diyak mo. Idi na mo, kabaalang paymat.
Ngam kadagi tinapalpalabas a bulan. Kasla jakon kabalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kong gapoy ti sakit a marikrek na. Sumubsobran di amayo. Kahit yung kanina sinaan ni Daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kayat amadadaal ti pabilya tayo. Nabayagan ang nadadahal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni Daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulahan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni Daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, Mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni Daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsa. Banag asana mapasamak. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni Daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito'y suot ko. Launay anak ko. Ala, husto day ta na panagsarsarming mo. Ayabamkit din di adim tamapantayon. Amangan no di tay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, Mami? Anya, ni, apay ka no? Ada ka no palpasan na project da. Aguray tulat ta ka nun dito'y balay. Kasta aya. Ala, partakam nga ro di ta tamapantan. Uwen, Mami. Agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station na kay Destino ni Daddy. Wan anak ko. Kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka di ti plano yo, Mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana. Nga agawid iti balay. Tapno makadwa tayo inton bigat. Para iti anibersaryo yo. Kan kasangay ko. Wan iho. Padasag akasarita ti amayo. Barang kayat na ti agawid uray inton bigat lang. Mami. Oh, dayjayin ti amam. Rumwaran iti police station. Oh my katasabdan ka. Felix! Daddy? Felix! Anya ti aramitin nyo dito, Marisa. Ingkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, Daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay? Felix, pangaasim. Agawid ka kumamit iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni Mami, Daddy. Pangaasim, Felix. Agawid ka kumamit. Sa anak nga agawid? Felix. Talaga ka di anapatpatig ti kabit mo. Gamda kami a pamilyam, Daddy. Di nakpagsasawa ni ti kasta si Caldrin. Pudnumat, saan ka di? Di yo kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Mabalin ka di, agawid kayan. Kat iti ka anuman, di yun gamdan pa iti agsubli ditoy. Ngamin, uray ka sanu ti panang pilit yo kanya. Diya ko nagawid iti balay. Dakailatan nga agiina, timang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni Daddy. Iso lang nga ro din tinakabasol. Ngam iso pala ti adaganas na nga gumit. Diyak tumapakawan ni Daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumataagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto Mami. Agsardong kayo nga rudin nga agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa Mami. At tinasayat. Iturog mo pa tapno makay na naka. Ringan kanto inton asidagtan iti terminal. Diyak mat nga ron makaturo. Pampanunutak di atin.
Sigurado nga agor-ura yan, Dayjay. Sana bali ha. Pawid tamutan, mami. Huwag matkit di. Siya man nga ron ti maturog, mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sa dinot. Tiyayan ko. Oh, di ka unay agkuti. At ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Ti may sasakak. Apay akas ladyak may garaw. Awanan ti may saasakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya. Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunaklakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin, mana. Sa dintayan na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patibkerem ko mati pakinakang mo. Anya ti kayat mo asawan, manang. Marisa. Natayan ni Aldrin. Anya. Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak bati iti may day di opisina. No nagawid akla ko akadwak ida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Kat timot asawak. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, apa yan? Aglulwa kami tinani. Ada ka di parikot? Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay tinaunang anak ko. Ay, kuhani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro kat aging kalaangan ijay ti biyag ti anak mo. Kan, gasat mati asawam kagbalin abaldado. Huston. Panawan nak pa lang. Pangasim. Kaya't ko tiag may maysa. Sige, sikati makam mo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa ilaan ni Manang Lorna. Awagan naglaan, nagda ka sa punan, ha? Diyos ko. Anya na ito inanapasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko man, Diyos ko. Basol ko. Uwen. Basol ko ti kastoy anapasamak. Nasaya at met na panunot mo tinagawid tapno umay mo aywanan ti asawang Felix. Ang saan ka di nga agungot ti kabit mo? Ni Gina ti kayat ko asawan. Kwa manang kinapod mo na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan kwa na. Ay, pasensya kan Felix. Ngam italakon ken ka ti kabsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayan ti mga iwan iti inana. Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan kenkwana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawa. Agyaman ak, Felix.
kan bakit? Bagkatan ka nga'y patugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam kasanon ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nada pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay tupulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si Mang Patagaya man iha. Ada ititirasa ni Mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin ang niya, Daddy. Kompleto tayo kumasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin awan matan ni Manong. Kan may sa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputad ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumutla ti aldaw. Ama sursuro ni Mamim ti magna. Babaan iti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetirasa, Daddy. Sa balit ipanagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang aman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay kuma. Tamapakawan nakbutan ti asawa ken anak ko. Among, itay ka pa ilang abuy-buyaan, Felix. Naggagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery nga impatakder mo. Amangan no dumteng to ti alitaw ang mauma ka. Kat panawan da kamin tumanan iti anak to. Saan to mapasamak day ta, Marisa? Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix. Bay amasul nitak, dagiti ado nagkurangak. Amo ka dakil tinagbasulak iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka na gawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at rahedya. Pakawanan nak Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak. No nagbalinak ang managing bubukod. Ket saan apagwadan nga makin asawa. Ikariga sana na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Marisa. Nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyaman nak.
Agyaman aktay ni kanak pa iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag kamot unay, Felix. Kadyak tupulos ang babawi. Asika ti inayat ko. At datayon dito sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakat saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan anyaman na bakit? Pakay dayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbolang manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulaan ni mami man ako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin akabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasataken ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpet ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumano nagundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. When mat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangan ni Manong Aldrin. Kente anniversary mi ka ni mami, ma. Aywanan niya. Happy birthday, Aldrin, anak. Noda ka pa siguro abiyag. Sigurado nga damitan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun, anak ko. Sapay ko, ma. Panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Imayak dito yayan titanam na. Nagkariyakan ko anang agsubliak iti denayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, kandi kay tupulos baybayan. Kasla ka ano lang daydi. Ang sa nga pulo at tawon gaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarop kin si atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak, ngamin uray kaskas ano, sinublyanan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami dagiti dua nga apo kumi kaniayen. Naklon kumatanday di apasamak kantipan nakaputad ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos makapagnaak matan babaan ka dagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Kat nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani Ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam, Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko.
Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngem kayat ko nga iparipirip iti kaadwan, at ti Diyos tupay ket mamakawan, datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo kat agbasol, tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo kat adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Kat aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iti ingkay panagdangan.